Tutua hi 1:53. Nasatah in. Kho kiveng nalai in ahi. Muso vang um tho tai. Dangchah. Cha tam thol le hi nge. Kari, kari. Tu chu lal um e na. Mi be ba de. Hilang khun mi thum ahung vah in. Khu vah chin ho lai chun kithei pon. Ramlal, hoiya de? Ha? Bibo lao. Hello, hello, Muntilam sopi u le nao. Phat masa, Shillong a kona Manipur zone kana che in na. Kei jong ka kitep ma bangin, tujan chun, duty ka bol in, jan khovah kei in, tuhin kho hung vah tan, kho hung vah lha tan, damsel a, khovah pha eimusah Pathen jeh a amasapen Pathen ka thangvah in. Kei jong ka kitep ma bangin, mi khat cha sing louvin, duty ka bol in, tu kho hung vah tan, tuni, maban a ipi si, duty bol kit ham chu kithei pon na, ipi le, tujan chu kei duty hi jin, duty ka bol in, tun, kho hung vah in, keima phat chu kichai hitan, ka kitep ma banga, kei jong damsel a, duty ka bol a, ka jing tho thei jin, ka kipah in, ipi le, kilel lheh jong le, ka kitep ma banga, duty ho ka bol thei jin, kho ka sa pon, ka kipah thotho in, tua hi, kho hung vah tan, ka loi ho ka veu te kha ve. Veuvin, gam le nam ngailut jal a, hitia hi jan khovah a, khosung mi te khang, nomtah a kicholsah a, keiho hin tua hi duty kipu hin, tua hi kho hung vah phat na, amaho jong imu bep u hi, jan khovah kei a, hitia hi, khosung kiveng a duty kipu hin, ka loi ho jong lel thei lheh jing tauvin. Kho hung vah vah a imu bep bep hin. Pachat um tah hi ve. Imut nom tho, imut nom tho. Tho kha da jing utin. Ne ma bang ma chu. Ma cha mun mun a hi, kho kiveng duty kibol hin. Mun tina, ka pu u hin. Chule kei group ho tep keiho cheng chu. Mo chu ta, mo chu imut nom lheh jing uvin. Ipi le, tho kha da tau te. Jan khovah a kei lungmong sel a kicholdo. I ga ngaito le. Pathen in eiven dan hi kidang in, tua hin kho hung vah lha tan. Damsel a, jan khovah a, lunggim lungdon umlou a. Damsel a kicholdo a, a kho hung vah lha tan. Chu hi Pathen a kon hin, Pathen in eiven jing uve ti chu, i taonau eisanpeh uve ti chu. Mudoh thei a um jin, Pathen vel vel in thangvahna ka pen, Pathen thangvah u te. Na lel tho a lamkai pu? Um tho e. Duty bol lel um tho a. Khom mo mong ina. Sa jong le, gollhang lai ta, kho hi na. Tua hi, pung 4 le minute 42 ahin na. Tua hi keiho hin pung 6 gei kapoh diu ahin. Pung 6 ma kona chu, dahon poh kit ding ahin. Chuchu keiho hi itile kahung lhun kit ding ham kisei thei pon. Chuchu, ani kho teng le, kei to kit tau te ipi le. Keiho ka duty poh dan leu le, ka kitepna banga, Kahin molso e ti chu mipite kahin hetsah hi, North Town jal a hichan hi kilhung hi ti hi, achaina kahin sei hi, kipah e.